Suahlannak bung 12. Lantak Puai. Izipt ram thotho ah Bawipa in Moses le Aaron hnenah cun, "Tuih thla hi nan hrangah kum khat sung ih thla hmaisa bik a si. Cuhrangah Israel miburpi hnenah tuih thla a ni 10nak ah mipa hmuahhmuah in an innsang hrang ciarah innsang pakhat ah tuunote asilole menote pakhat ciar hril hai seh. Innsang pakhat in an ṭilva thahmi an ei thluh thei lo ding asile an minung zat zoh in an innhnente thawn ṭilva pakhat ṭawm aw hai seh. Minung ziangzat an um ti le ziangzat ciar an ei thei ding ti zoh in tuah hai seh. A ṭilva cu a him raitluan a si pei ih a pa kum khat ti a si pei. Tuu asilole me an hril pei. A cuih thla ni 14 ni tiang an ret pei ih a ni 14 zanlam ah Israel mi zate in ṭilva cu an that pei. Cun a thisen hrekkhat cu an lak pei ih a cuihsa an einak ding inn sangka tunrel le sangka tlun ah an hnih pei. Zan ah a cuihsa cu meisa ah an em pei ih thilnu tel lo sang le an fangkha thawn an ei pei. A hel in nan ei lo pei, a suan khal in nan ei lo pei. A pum in a lu le a ke le a sungril thawn nan em pei ih cutiin ei ding a si. A sa malte hman zinglam tiang nan hlah lo pei. Nan hlahmi a um pang le meisa ah nan ulral pei. Nan ei ding dan cu hitiin a si pei. Nan hnipuan nan tai ah nan ṭem pei, nan kedam nan hruk pei ih nan kianghrawl nan kai fekfek pei ih zamrang tein nan ei pei. Ziangahtile Bawipa ih Lantak Puai a si. Cuih zan ah Izipt ram pumpi sungah ka feh ding ih minung siseh, ṭilva siseh, an fatir cu ka that ṭheh ding. Keimah cu Bawipa ka si ih Izipt ram ih an khuazing hmuahhmuah tlunah thu ka ṭhen ding. Sangka ih thisen hnihmi cu nan umnak inn a si ti hminsinnak a si ding. Thisen ka hmuh tikah ka lo lanta ding. Izipt ram ka hrem tikah nannih cu siatsuah nan tong lo ding. Cuih ni cu nan hrangah nan cin ringring dingmi ni a si ding. Bawipa ih hnenah biaknak puai tiah nan tuah ringring pei, san khat hnu san khat, kumkhua cat loin puai ni a si tiah nan tuah ringring pei, tiah a ti. Thilnu tel lo sang puai. Bawipa in ni sarih sung thilnu tel lo sang nan ei pei. Ni khat ni ah nan inn ihsin thilnu hmuahhmuah cu nan hlon thluh pei. Ziangahtile mi pakhatkhat in ni khat ni in ni sarih ni tiang thilnu telmi sang a ei ahcun Israel miphun sungin nan suah pei. Ni khat ni le ni sarih ni ah biakkhawmnak nan tuah pei. Hi ni hnih sungah ziang hna hman ṭuan ding a si lo. Senpi hrangah rawl lawngte nan suang thei. Hi thilnu tel lo puai hi ṭha tein nan ul pei. Ziangahtile a hi ni ah Izipt ram ihsin nan zate in ka lo hruaisuak a si. San khat hnu san khat hi ni cu a kumkhua in puai ni ah nan hmang pei. Thla hmaisa bik ih ni 14 ni zanlam in ni 21 ni zanlam tiang thilnu tel lo sang nan ei pei. Ni sarih sung cu nan innsung pohpoh ah thilnu nan ret lo pei. Ziangahtile mi pakhatkhat, ramdangmi siseh, nan phunpi siseh, thilnu rawimi a ei a si ahcun Israel miphun sung ihsin dawi a si pei. Thilnu telmi nan ei hrimhrim lo pei. Nan innsung pohpoh ah thilnu tel lo sang lawnglawng nan ei pei, tiin thu than aw, tiah a ti. A hmaisa bik Lantak Puai. Cutikah Moses in Israel hruaitu upa pawl a ko ih an hnenah, "Feh uhla nan innsang hrangah tuunote asilole menote va hril uhla Lantak einak puai hrangah that uh. Cun hisop thingṭek pakhat in la uhla kheng sungih a ummi thisen sungah hnim in sangka tunrel le sangka tlunah hnih uh. A thaizing khua a van hlan lo zohman nan inn ihsin nan suak lo pei. Izipt mi pawl that dingah Izipt ram sungih Bawipa a feh tikah nan sangka tunrel le a tlunlam tlang ih thisen hnihmi a hmu pei ih siatsuahtu vanmi cu mi that dingah nan inn sungah a lutter lo ding. Cuih tlunah hi daan pawl cu nanmah le nan tesinfa pawl hrangah kumkhua hrangih daan a si ih nan thlun tengteng ding. Bawipa ih a lo kamcia bangtukin a lo pek dingmi ram ih nan thlen tik khalah hi daan hi nan thlun pei. Nan faate pawl in hiti ih kan hman daan hi ziangti can so a si tiah an lo suh asile, nannih in Bawipa ih hnenah pekmi lantak thawinak a si. Ziangahtile Izipt mi pawl a thah hai tikah Israel mi pawl ih inn tla cu a lanta ih kan inn cu a zuah a si, nan ti pei, tiah a ti. Cutikah Israel mi pawl cun an khuk an bil ih an biak. Israel mi pawl cu an feh ih cuih thu cu an thlun. Moses le Aaron hnenih Bawipa ih thupekmi vekin Israel mi cun an tuah ṭheh. Fatir thihnak. Cun zanṭim ah Bawipa in Izipt ram sungih fatir hmuahhmuah, Faro ih fapatir, siangpahrang rocotu ding a simi ihsin thokin leilung hnuai thawnginn ih thawngtlami ih fapatir tiangin a that ṭheh. Ramsa hmuah ih fatir khal an thi ṭheh relrel. Cuih zan cu Faro le a khutthuai bawi pawl le Izipt mi pawl cu an tho ih Izipt ram cu ṭah le raknak hlir in a khat. Ziangahtile fapa thih lonak inn pakhat hman a um lo. Cuih zan thotho ahcun Faro in Moses le Aaron cu zamrangin a ko ih, "Pok uh, nanmah le Israel mi pawl zamrang tein tlan uh. Ka minung pawl cu tanta uhla feh uh. Nan dil vekin nan Bawipa cu va biak uh. Nan tuu le nan me le nan caw pawl khal nan dil vekin hruai uhla feh uh. Keimah hrang khalah thluasuah in dilsak uh," tiah a ti. Izipt mi pawl khal in zamrang te ih an ram sung ihsin suak hlohlo dingah an fial hai. Ziangahtile an feh lo asile kan thi thluh ngaingai ding, an ti. Curuangah Israel mi pawl cun thilnu tel lo sangvut cu an lak ih an sang tuahnak beel sungah an hnipuan in an tuam ih an liang in an phur ciamco. Moses ih thucah bangtukin Izipt mi pawl ih hlawnthil sui le ngun le hnipuan pawl cu Israel mi in an dil. Bawipa in hna a ṭuan ruangah Israel mi cu Izipt mi pawl in an hmaizah ngin ih an dilmi hmuahhmuah an ngah. Cuticun Israel mi pawl in Izipt mi pawl ih thilri cu an laksak ṭheh. Izipt ram ihsin Israel mi an suak. Israel mi pawl cu Rameses in an pok ih Sukkoth lamah an feh. Nunau le nauhak siar loin mipa patling hlir 600,000 an ke in an feh. Israel mi a si lomi midang tampi le tuu, me le caw tampi tla an hnenah an feh. Izipt ram ihsin an kenmi sangvut cu thilnu tel loin sang ah an tuah. Thilnu tel lomi sang a si, ziangahtile rillopi ah Izipt ram in dawimi an si. Anmah hrangih rawl suannak caan khal an nei lo. Israel mi pawl cu kum 430 Izipt ram ah an um. Kum 430 a kim ni ah Bawipa ih miburpi cu Izipt ram in an suak a si. Cuih zan cu Izipt ram sung ihsin suak dingah Bawipa in a kilven zan a si. Curuangah cuih zan cu Israel mi pawl Bawipa ih a kilven zan tiah nehhnu san tiangin ulhta dingah Bawipa ih hnenah an pek. Lantak Puai ih thlun ding daan. Bawipa in Moses le Aaron hnenah, Lantak Puai ih thlun ding daan cu hiti in a si ding. Ramdang mi in Lantak Puai rawl an ei lo pei. Asinain nan leimi sal cun a serh nan tan hnu lawngah a ei thei pei. A langte ih a ummi le nan sancawpmi kuli pawl cun an ei lo pei. Inn pakhat sungah nan ei pei ih a lengah zianghman nan suahpi lo pei. Cun nan thahmi ṭilva cu a ruh nan khiak lo pei. Israel mi zate cu puai cu nan tuah pei. Ramdang mi nan hnenah an um ih Lantak Puai Bawipa upatnak ih tuah an duh a si ahcun hmaisabik ah mipa hmuahhmuah an serh nan tan ṭheh pei. Cuih hnu lawngah puai ah an tel thei ding. Nan sungsuak Israel mi bangtuk ah rel an si thlang ding. Sikhalsehla serhtan lomi pa cun a ei lo pei. Hi daan pawl in Israel hrin a simi le nan lakih a ummi ramdang mi khal a huap a si, tiah a ti. Cuticun Israel mi pohpoh in an thlun ih Bawipa in Moses le Aaron hnenih thu a pekmi vekin an thlun. A cuih ni ah Izipt ram ihsin Israel mi pawl cu Bawipa in a burpipi in a suahter hai a si.